hari ini kita masih belajar dari tempat yang sama, tujuannya tetap masih sama, supaya anak-anak semakin terampil bercerita dan bisa mengucapkan kata tolong, terima kasih dengan santun dan ditambah maaf. 61 ini ada gambar apa ya? Besok hari Senin, anak-anak juga akan gue minta bercerita dengan foto keluarga dan habis dan 4 kentang. Lalu silakan Anya. Ya, menyiapkan 2 ekor kerbau yang sedang berkubang di dalam lumpur. Burung jalaknya itu ada di atasnya. Kerbaunya tidak sadar kalau si burung jalak itu makannya kutunya. Kerbaunya tidak menghiraukan burung jalak, bahkan tidak bilang terima kasih, pergi ke sarangnya. Setelah itu kerbaunya merasa gatal badannya. Aduh, mencari burung jalak sama sekali nggak menemukan. Lalu dia bilang dia sudah tidak tahan berguling-guling. Maaf ya, karena aku dulu tidak menghiraukanmu. Aku nggak minta maaf, aku nggak mengucapkan terima kasih. Aku mau minta tolong padamu supaya kamu tetap berada di punggung. Kasih ya burung jalak, karena kamu sudah membantuku makan kutu-kutu yang ada di tubuh. Sekarang Abe mau mencoba bercerita. Anak teman-teman perhatikan dulu, nanti boleh bergantian. Oke. Iya. Dari dongeng tadi kita belajar apa? Minta tolong, minta maaf. Besok Senin kita lanjut